Kas meil on kompetentseid mehi, kes suudaksid selle juhtumi lahendada? Erki tuleb pärast poole läbi ja teeb kõik korda. Ma hakiks ta oma positron-torpeedoga jalamaid footoniteks. Kui vaid lumememed oskaks rääkida. Ma isegi oskaks, sellel siin pole pead. Need on mu sugulased Tallinnast. Mida sa magad teenistus ajal vaata, mis sündmused väljas toimuvad?